Цӕгат Кавказы федералон зылды энергетиктӕ ивгъуыд азмӕ сцалцӕг кодтой электрон тыхдӕттӕг телты 4800 километры. Фӕткмӕ гӕсгӕ базылдысты трансформаторон дӕлстанцӕтӕм. Уыдон электрон тыхӕй ифтонг кӕнынц районы хъӕуты социалон объектты. Цӕгат Кавказ энергойы специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм цалцӕг линиты уавӕрыл зымӕгон рӕстӕг хуыздӕрырдӕм фӕзындзӕн. 2002 азы Россети Цӕгат Кавказ республикӕйы цалцӕджы программӕ сӕххӕст кодта 121%-ӕн. Техникон лӕггӕдтӕн ӕмӕ электрон тыхы телты хӕрзхъӕд куыст саразыныл ивгъуыд азы бахардз кодтой 3 миллиард ӕмӕ 500 милуан сомы бӕрц. Телты алыварс афойнадыл бӕлӕстӕ ӕмӕ къутӕртӕй ссыгъдӕг кӕнын у ӕппӕты ахсджиагдӕр. Уый руаджы электрон тыхдӕттӕг системӕ куыста ӕнӕкъуылымпытӕй. Уӕлдӕфы цӕуӕг телты куыст афтӕмӕй вӕййы ӕдасдӕр, уыимӕ ма хъӕдты ӕмӕ цӕрӕнбынӕтты къаддӕр тӕссаг уыд зынгсирвӕзтытӕй. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц афӕдзы дӕргъы, фӕлӕ сын сӕ фылдӕр хай бакӕнынц уалдзӕджы ӕмӕ сӕрды.